Sa imo ba? Bagasin makuri an imo sitwasyon. Bagasan waray na paagi. Waray na paglaum. Pamati. Siring sa Jeremias 32:27. Ako ang Ginoo, ang Diyos sa nga tanan nga tao. May adababutang nga makuri para sa akon. Kunan Diyos ang nagsiring sini. Kay ano ka masurrender? Sabot nga san kakurian, san kinabuhi. Andalan nga akon ginagian makuri. Ang kabugaton san kalibutan, akon ginpapasan. Anakon kasing-kasing nakakapoy na. Diri ko na makaya. Nasiring ka Ginoo sa imo mga pulong. Waray sa imo makuri. Kinsaysay-an imo dagko nga ginhimo nga mga milagro. Nagtuo nga nagtapodan akasing-kasing. Sa imo ginbuhat o Ginoo. Waray makuri sa imo o Ginoo. Antuna nga mamara imo gintanuman. An balot sa dagat imo ginpaundang. An mga hayop sa parang imo ginmangnuan. Waray imposible sa imo Ginoo. Ang gera sa mga nasod imo napaundang. An higantengan hambog imo ginpatumba. Ang kapatagangan kahitasan imo ginbayog. Anakon kasabot wara na ak paglaum. Sa imo gahom nag-abrisan bag o nga dalan sa akon. Ako ba ko nga kasing-kasing ginupaingan ginlipay san imo presensya. Waray makuri sa imo o Ginoo. Antuna nga mamara imo gintanuman. An balot sa dagat imo ginpaundang. An mga hayop sa parang imo ginmangnuan. Waray imposible sa imo Ginoo. Ang gera sa mga nasod imo napaundang. Ang higantengan hambog imo ginpatumba. Ang kapatagangan kahitasan imo ginbayog. Waray diri mo kaya buhaton. Ikaw ang Diyos nga mahigugmaon. Ikaw ang Diyos nga maluluyon. Naghahatag kalipayngan paglaum sa amon. Waray makuri sa imo Ginoo. Deri masukolan imo gugma. Ikaw ang Ginoo sakto yana. Nganti abot Ginoo Jesus. Sanglit ang umanam imo ginagian yana. Hinumdumi ini. Waray makuri sa Ginoo. Sa imo ba?